yeɛni tefhem lɛeqliya. Teẓra-ten d imakuren. Ih, nni-as iḥrem kada wa kada. Ur temḥaḥdem, ur truḥem, alamma Rebbi nawleɣ-awen-id, alamma Rebbi, amek d arraw, d imeddukal n warraw-iw, yerna ad ken-ǧǧeɣ akken. Ɛedda ḥeqqan ar tuli ar tkanna belli ad d-tawi lqut neɣ ad d-tawi annat, nettat teṭṭali lmeṣbaḥ. U nettat tezzi, tezzi bla asen-id-niwel, texdem akka, texdem akka, kra d lehdur, kra d ayennat. Tecɛel lmeṣbaḥ-nni bac ad d-iwali umejbar. Lmeṣbaḥ-nni belli ad id-walin dihna, belli axxam yeɛmer. D acu yeḍran? Tagi d lmubdina. Nnan-as a yemma, ma yella kra yellan kan, sɛan kan lmeṣbaḥ, arraw-im ad kem-id-awḍen. Ubeɛd nniɣ-ak, nettat tettawi-ten iḥawla da, aḥeqq wihin s wihin, ur tteffiɣen, ur ttruḥen, amek d imeddukal n mmi, warraw-iw, ccɣel-asen-id, ciṭuḥ acemma kan ur ttaggaren imi ttqerruben, sirklin-d axxam. Wwḍen, a widak ur am-ṭṭfen ara. Dayen, ttwaṭṭfen. Dayen, ttwaṭṭfen, zzin-d i uxxam. Armi asen-d-telli tawwurt, tenna-yas ihi a wladi, atna imeddukal-nwen, mreḥba yes-sen, yeɛni akken baqi, yeɛni, belli ur ttamnen ara, yeɛni. Ɣlin fell-asen imir, ɣlin fell-asen, armi ten-rẓan merra, armi i ten-uqmen akk, armi i ttcehhiden s ufus, ḍeggren-ten-id imir ar berra, ad as-ruḥ awer d-uɣalen. Taqsiṭ-agi teḍra dagi asmi zedɣen dagi. Asmi zedɣen usawen-agi. Asmi zedɣen dagi. Deg Ẓra At Mejbar. Deg Ẓra-agi At Mejbar. Ubeɛd i s-yenna sɛeddan lweqt-nsen. Imi zedɣen dagi, yiwwas deg wussan n Rebbi, iruḥ-d yiwen wergaz, yiwen umdan. Iruḥ-d, iseqsay ɣef umejbar, Ḥmed. Ubeɛd yenna-yas, d acu i tebɣiḍ ɣur-i? I s-yenna Ḥmed umejbar. Yenna-yas a weldi, yenna-yas d yifrek i yi-d-iceyyɛen ar ɣur-k. Yenna-yas d acu i tebɣiḍ ihi ɣur-i? Yenna-yas bɣiɣ ad iliɣ dagi, ad qqimeɣ ɣur-k, ad iliɣ ddaw leɛnaya-k. Yenna-yas bon, yenna-yas ihi ad cawreɣ arraw-iw, ma ad bɣun neɣ xaṭi. Icawer arraw-is, nnan-as a baba, nekkni ṛṛay i txedmeḍ d ṛṛay-nneɣ. Iffeɣ-d ar ɣur-s, yenna-as ihi, a Umimun, aql-ik d wis tmanya deg warraw-iw. I s-yenna umejbar imi d-ikcem ar da. Yesma ufrik iceggeɛ-it-id ar dagi. Ufrik iceggeɛ-it, yenna-as ur zmireɣ ara. Yenna-as ur zmireɣ ara. Yenna-as ur zmireɣ ara ad k-menɛeɣ. Voilà. Tura Umimun-agi, iceyyeɛ-it-id yiwen deg At Yexlef. Iceyyeɛ-it-id netta ar Uyefrik. Deg Muɣlawen. Ih, deg Muɣlawen. Ubeɛd Uyefrik iceyyeɛ-it-id ar umejbar. Yenna-as nekki bar ur zmireɣ ara. Nniɣ-ak ubeɛd imi qeblen warraw-is, yenna-as ẓriḍ a Umimun, ḍemneɣ-k i lɛebd am nekkini. Ala ayen ara k-id-iruḥen sɣur Rebbi. Voilà. Yenna-as ihi aql-ik deg wass-agi akkin, aql-ik d wis tmanya deg warraw-iw. Yenna-as akka meqqar ad txedmem tamurt, ad temɛawanem. Alors, syinna imir, bon, arraw-is ɛacen i tfellaḥt, xeddmen irden, timẓin, d tagi i ɛacen. D ayen i yellan i teswiɛt-nni. I teswiɛt-nni d ayagi i yellan. Ubeɛd, syinna, asmi iwala Umimun-agi, yenna-yas i warraw-is, yenna-yas, seqsayen warraw-is, yenna-yas, d acu i twalam deg Umimun? Acu i twalam deg Umimun? Yenna-yas yiwen deg warraw-is, yenna-yas, ayen i yi-ɛeǧben deg-sen, imi fkan leqder i wayen xeddmen, u yernu ttqelliben ad issinen timsal n ddin d wayen yerzan tameddurt-nsen. Ubeɛd Umimun, umejbar iɛuss Umimun, iɛuss-it mliḥ, yeɛni iṭṭafar-it, iwala-t d axeddam ixeddmen nnig tezmert-is. Ikker-d yiwwas, yenna-yas i warraw-is, yenna-yas a mmi, i umeqqran-nni, yenna-yas, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. D acu? Yenna-yas, bɣiɣ yelli Ǧuza ad tt-fkeɣ i Umimun. D acu ara d-tinim kunwi? D taqcict-agi i yesɛa, Ǧuza-agi i yesɛa. Ala tagi i yesɛa. Umejbar. Umejbar. Yesɛa, niqal yesɛa sebɛa warraw-is, yeqqel iḍaɛ yiwen, qqimen-d setta. Ubeɛd, kkren-d warraw-is, nnan-as a baba, tura, nekkni d ayagi nessaram, ma yella tebɣiḍ. Nekkni d ayagi nessaram. Yenna-yas ihi, ad s-iniɣ i Umimun, d nekk ara s-ixedmen tameɣra, xaṭer d netta i d-yewwin. Yenna-yas ihi, ad s-iniɣ i Umimun, ad s-nefk yelli-agi, ad s-nexdem tameɣra, ad ncečč merra tasaft n Ayt Yurew, belli ad s-nexdem tameɣra, ad s-nernu lfatiḥa, i s ara tḥel. Tagi ixeddem-itt Nnbi Rasul Allah ṣalla ɛlihi wa sallam. Alors ixdem-as imir tameɣra, ad s-ččen, tɛedda, tɛedda imir dagi. Yuɣ ǧuzan-nni. Yuɣ ǧuzan-nni. I syin après ṣubben-d ar dagi. Ɣer teẓrut. I syin, i s-qqaren taẓrut n lbaz. I syin ubeɛd, asmi i fortifin qwan dagi, yenna-yas tura ad nruḥ ad nebnu taddart tamaynut, teẓrut n lbaz. Ah, d tagi dɣa, d tagi, d tagi, lǧameɛ-ina. Voilà. D tagi. D taqerruyt-ina akk qqaren-as taẓrut n lbaz. Taẓrut n lbaz. Ah. Tella d tiẓgi, fersen-tt. Tella d tiẓgi. Atta. Atta taddart tamaynut. Abaṣan. Atta taddart tamaynut, tagi d Umejbar, d Umimun, d warraw-nsen i tt-yebnan. Nutni i yemɛawanen. D Umimun, d arraw Umejbar. Xẓer amek yessers arraw-is. Ḥmed Umejbar, ha-t-a anda yezdeɣ, ha-t-a. Ilul-d Uttwati, ata uxxam-is, Uttwati. Mḥend, ha-t-a. Mqaraben. Qasi, ha-t-a. Ɛli, ha-t-a. Ḥend, ha-t-a. Besɛi, ha-t-a. Ɣer teẓrut lbaz. Teẓrut lbaz. Qerru-tinna. Umejbar dagi yezdeɣ, Uttwati, Ḥmed, Qasi, Ɛli, Ḥend, Besɛi. Besɛi. Wagi d adrum n yemrabḍen, qqaren-as Sidi Lmulud, Sidi Lmulud d aɛessas-agi, iruḥ-d i Sidi Ɛmer Lḥaǧ, din i d-iruḥ, teqbel-it taddart-nneɣ. Iqbel-it Umejbar. Iqbel-it Umejbar. Ih, nsuf yis, yettɛawan-it ula d winna. Voilà, voilà. Alors d ayagi i s-id-qqimen tmanya txerrubin, tmanya iderma. Tmanya iderma. Atta. Ihi, umbeɛd Mesɛud At Mimun, Umejbar, Umimun d Umrabeḍ, yiwen ur yezmir ara ad d-iqerreb i teswiɛt-nni. Ur yezmir ara, ur yezmir ara ad sirkilen-as dagi. Ttemsefhamen, zedɣen taddart s lɛezz d lḥerma. Umejbar d Umimun, timlilit-nneɣ ad d-tili di taddart n Teẓrut Lbaz. Anɛam a gma, neḍmeɛ s wakka ad naweḍ ɣer lebɣi-nneɣ. Umejbar msefhamen d Umimun ad xedmen tameɣra tameqqrant dagini. Ccɣel n ttebyita. Ccɣel n ttebyita. Tusma fukken taddart-agi, ilaq ad s-xedmen tameɣra. Ih, xedmen-as tameɣra mbeɛd. Xedmen-as tameɣra. Umejbar d Umimun, d nutni i isersen adɣaɣ n lsas-agi, taddart n Teẓrut Lbaz s wudem-agi amaynu. Ihi ad tilim theggam iman-nwen, ad d-nemlil tasa d way turew, ass n 24 di maggu, 1790. U tesɛin. U tesɛin. Taddart merra ncečč-itt s wudi d tamemt, ṭṭef-itt-id si lḥara Padda, armi d lḥara Utella, ur neǧǧi axxam. Tameɣra tɛedda akken i tt-nessaram, akken i tt-nessaram nekkni, ṣṣeḥḥa-nwen, tanemmirt-nwen. Afud ameqqran. Tanemmirt-ik ay amedyaz-nneɣ Muḥend. Ihi a Dda Muḥ, d ayagi i tesɛiḍ ɣef Umejbar? Yesɛa sebɛa warraw-is, i d-tenniḍ? Sebɛa warraw-is d teqcict. D teqcict. Tameṭṭut Umimun d Ǧuza. D Ǧuza, Umimun-agi. Yelli-s, d tinna kan i yesɛa d taqcict. D tin kan i yesɛa. A Dda Muḥ, ass-agi d 26 août 2012. Wagi d lɛinṣer deg Itbiren. Lɛinṣer aquran i ukessar-agi kan i yella. Bɣiɣ ad d-tiniḍ ayen ayen i d-kaptin imezwura-nneɣ sin-agi. Yerbeḥ. Alors, lɛinṣer deg Itbiren, nkumansi lxedma-s en 48. En 48 i d-newwi les tuyaux, widak-nni mi qqaren akken la fonte. Nɛawed-as, newwi la conduite dagi, nexdem-as le captage, nexdem-as le captage i lɛinṣer deg Itbiren, newwi-t armi newweḍ akessar-agi n ikaten, yella yiwen n lɛinṣer, qqaren-as lɛinṣer aquran, nsemlal-iten. Alors, 48 armi d ass-a. Aṭas aya. Aṭas aya. Aṭas aya. Tura, lḥemdullah, tekker-d la comité-nni nniḍen n teẓrut, ad sen-ibarek Rebbi, sɛan nnif d tirrugza ar lxedma n taddart. Ad sen-ibarek Rebbi. Wigi kkren-d les volontaires, xedmen-asen, ɛawden-asen le captage. U taddart tefka-d afus, nɛawen nexdem, nɛawed-asen ayen la conduite armi d amkan. Voilà. Alors, nniɣ-ak-id ad sen-ibarek Rebbi, sɛan la volonté, sɛan nnif d lḥerma, ṭṭfen i tirrugza-nni n leɛwam-a. Ata ɛawden-asen le captage, aql-aɣ tura le 26 août 2012 i d tarix-ines i d nkapti. Ad ten-awin d akessar, ulamma Rebbi ssawḍen-ten ar lɛinṣer aquran, ad mlilen nutni d wiyaḍ-nni. Mi tarix comme lɛinṣer deg Itbiren-agi. Nekk ad ak-t-id-iniɣ. En 48, yella d tibḥirin umḍiq-agi. Yella akk d tibḥirin. Taddart akk sɛan tibḥirin. Mačči d taddart merra, mi lqewwa, lqewwa, taddart Teẓrut sɛan tibḥirin dagi. Ubeɛd, asmi d-ndisidi belli ad ten-kapti, kkren-d ar jiran-agi-nneɣ, am akken ur bɣin ara. Nnan-ak ur nettawim ara. Nnan-ak amek nesɛa tibḥirin dagi, amek ara ɣ-tesseɣrem tibḥirin-nneɣ? Ini-as tibḥirin-nwen, ma qurent tidak-nneɣ, xir tidak-nwen. Voilà. Nnan-as nekkni aman ad nnaɣ. Nnan-ak ur nettawim ara. Awal yelḥa, yesla Lamin, Lamin ixebber lqayed, lqayed ixebber kumiṣar, kumiṣar iceyyeɛ-d lxalifa akked sin iǧadarmiyen. Meqqret taluft. Anɛam, ih, iceyyeɛ-d nɛak lxalifa sin iǧadarmiyen, yefka-d lweɛd i taddart, yenna-yas i wass flan ad d-heggim tlata zzwayel ara d-iṣubben luḍa n yiɣil, ad n-tawim sin iǧadarmiyen-agi akked lxalifa. Bon, c'est un effet, taddart teqqim merra ass-nni, ruḥen, ṣubben tlata zzwayel, cebbḥen-tent akk iḥemdulen, rnan a sidi. Ubeɛd après, imi i d-ulin ar taddart, ufan taddart akka. Yekker-d yiwen, niqal ur yebɣi ara ad d-iddu lɣaci, yenna-yasen ulin kan kan, ad berka, yella Muḥend Ucati, fell-as yeɛfu Rebbi. Yenna-yas tixret ad alin lɣaci, amecṭuḥ ad d-iḥfeḍ ṣṣwab, amɣar ad yili wayen ara d-yini, ad ddun, win izemren ad yali, tixret ad alin lɣaci. Nuli-d, nuli-d armi d-newweḍ dagini, nutni diɣenni, lqayed diɣenni ixebber ibekkaren. Ruḥen diɣen ar dagi, xaṭer sɛan tibḥirin dagi. Imi d-newweḍ ar da nemlal-d. Ubeɛd, lxalifa yebɣa ad yezdeɣ lxir, yebɣa ad ixdem d lxir.